Patalo fatu le nei foi so fau mai Samoa ai o le tautua lau Samoa Entertainment TV le malu fa fonga mai ni sila au se talia mo fela bala lo langi o le ema o mai e tatu fa salama ia lo maya o le tautua le nei fai pea lau Samoa Entertainment TV. Ele o whaingo fie mo nisi o mātua Samoa o anga wa ai benefiti New Zealand na mawola tō whamonianga tupe. E peo na moli mawina mai le sunga tele ai Edwin Puni o le whaliu le lai New Zealand. O le tuai maua benefiti o le whawhitauri ua tula i mō mātua ngā solo atu New Zealand. Talu le la iti o whale o lo whaamautua atu iai. Po le avatu lea o le matua i New Zealand ai esele ainga o lo nofo ai. O ta ua le sunga tele ai o tūlanga tau whale o le malo. O le vaenga sili leo na whainga tae umis taime whaatali style sanga. E mo mi ai le fuafua le lei. Ai le malanga atu i New Zealand se mātua. Ai maua nisi o whaamtalanga le sota i o tele ai i le emaili Edwin edwin@puni.co.nz. Inisi o tala o toi whaapopo ele vai asole nei i le whaawa wai peona tau fia lea ewa onga. O le vanstal wai lea na o fia i makolisima universite il tau fia wa onga tulanga lua. Peitai, o toi whaawa wai vai aso nei taru le pisu le fiva pona iwi il tātua tunu. Po le tenki fiva. Ua moli mawina le toi mali wai foi o leisi alo e fitu tau sanga mai savai. Masi iti ai le whaitau i le ono alo o mali liu i le whaama i fiva o le pona iwi po le tenki fiva. E ese mai le whaitau se lau o whanau o lo o hawhia i siama o tongo fiti ma toe manuia te a itua. O a unga e au fia i le fiva wha au au. Ma whautua ina pēr mātua e aua le whaatamala pe a fiva tamaiti ia ave vaveva ai se fō mai. O moli mawina e iei mātua talavou ua mea manu e whaale e tonu whanau talu le whaatamala. O vale pupu i whi au ma le whainga o telefoni ai o whainga pāti ai whaatuatua na i whanau laiti. Whaapea e na o le vela lava ma toe tea. E iei fo i whanau laiti e fiva lava ai feo a ia a wae o la fo i le tina ele o alu ia isana whaataua i le vela o tamaititi. Ma o ane ai ina tinga ina o tamaititi ta atia ma whaasolo ina le ai whaato a pisi e ave i le whalemai ai ua tinga ina matuai. O le la sanga le nā lea o lo whaitio ina ai tina i le whaatamala e wa aia la tau whanau ma avatu ai tamaititi i le whalemai ua tinga ina. O le vaila wesi lava ua fisosoani tele i whanau o lo la watu i le whalemai o tamaiti i mototua. Ai maise o whanau ua le fia ai, onga ua le manongi se mea ai ma whaainu le vaila wesi e mātua i le whalemai ma toe vave ai o na pu e le fia ai. E manatu le tasi o tina matua o tātou tau fia lona suafa. E tatau lava o na mōlia tina wā whaina soifua o lātou whanau. A wā le whaatamala o mātua ai maise lava i le tina. E a fuai ona whaatupula ia le fivol tamaititi, ma o ai ina onga mamaliu. E le o whaia le tiu te ol tina, ai ua mua ona pupu ilana telefoni, ma le whaapaanga, ai whaatuatua na ilona tiu te o le ai o lana whanau. O le whautua ngā fōmai mō mātua, a vela lol tamaititi, a vewa aisa fōmai. O le umane o aso malolo, le aso whaaptoa mōta mā, le o mōli mawina mai ai le o atu i le ono whanau a Samoa, ua mali liu i le fiva o pona iwi po le tenki fiva. Ua amata tatala tua i le so le ofisa le tu mau, o le ofisa o komsina o whai ngā palota, i le multi-purpose gym le o lo tuena i mato. Po le falta alo tele i tuena i mato mwha solo atuai, isi pol kalame o lava il teimi o le palota, ma le vai aso atua e whaatino ai le whaita wina alo i o le taunu unga o le palota tele. I kua ngai mako i le multi-purpose gym, o ngā e whaamokua kako ofisa a makarare, vai aso a kone i le kapungpengero ofisa, o le aso lua o le vai aso fou, a mai le aso malolo, e ka kala i kako ofisa le kumau, i le kako multi-purpose hall, i kua ngai mako o ngā ra operate mai le ofisa, so yo ai le aso i mai a kako whaikau ngā aloa ia, o le aso 5 o Septemba, e mai a i kako whaikau ngā aloa ia. Ai a maka le whaikau ngā aloa ia i laso mua se tema. Kasi vai aso a koe whakingo i whaikau ngā aloa ia o kako paloka. Ai whakingo ai e le kumkum ke le pe o le aso e whakingo i kako paloka a kele al kako kung laso lufu iwa. E o le aso ngā kumkum e a le avanua le lea
ia ua kuna kolofisa mo lako ina i whakingo lako palo ka mua. O le sulima i le afiafi la koe whaasalonga lo hisa o sui ka wā uma o i kumalo kai kasi. O le aso sulfa o luma mai i le se fulua le auli. E whaangaka ai le koe whauitu o sui ka wā. O mela le sui ka wā o ke sulua i le sulfa koe whau i kuolong swafa o le mawhai. Ua whapengang whakingo i e alua i lunga kako whainga whangaloka. Ia kasi ngā me whairo koe i mamalo sui tau wā. I la ko fufua koe whau i tua. O le sulua i le uli. O le asa sulfa e kaunga whau i tua. O le stofi la. E aswhalei le loa. Tu ina mai ia whai unga whamsinonga le sulima. O kuso. A le afiafia. Ua kui ngā koe rofa salau ngā lo ia. A le ofisa ku whai maro tu lau. I suka wā o i tu maro te tas. Le fionga komsina o whainga pālota tu ia Filolo John Stanley. A whai e moni le lofa le tato whengainga. Upu e taun whai le so. Na ngai moni le lofa le aingo le whatua tua i le tua sama utas. Le wafia mai le fionga ia fui mono. O le na si'ilo na lima ina wafa tia le malanga. Ai solar kou kama le ngaluak. Lo itu malo pe le va o fonti te le fayatu. Ai ngau Samoa te tele nai te uu. Atua o le whawono nei o wa ao. O atua o le ainga. Ai mo mua no whawhelo i atu, pa ia ma le malu le tātou tu malo. Susua le sunga le taitai le sauninga, ia mai se fo i lau whainga luenga o tofia le tua, o lo whawhale le malu le tātou tu malo. Ia wale tau swina o le vai o le ola, ia wā nganga o lo tātou tu malo. Ia mai se o lo tui le langi, ma te talo i le tua, ina ia sao mauli, wha moe moenga e maise o tau mawhainga tama whanau uma whangaloa ia e ase manuia o Samoa i lona au te tele. I la fulilo le ai se whamanuianga whangaloa mauma iai se i whapewhui lai e hola fua whangaloa le tise le ai a o whanua foi whangaloa le whai ai le fulilo o pei tātou o se tū malo o tū lafo ina o le mea sao alena fia se furu tausanga e le i tango fia se malo ia a wala o whangaloa ioi whangaloa le a whai tātou wala ioi pati mai tātou ioi ioi whangaloa le a whai tātou wala ioi pati mai tātou ioi Awanga makango fie o le anga vakau lea ua whafonga lo mako i kumalo. Ni la O le mako kala mako ke wha malu rua. Awaia le ba nga Asu vai malu ruenga. Kusai ma le mafukanga ma le mako fai pule i whakalainga ia mo. di la Mako ke karikongu e le se a fionga pa ia le akua. di Io e fai mai le akua se ke fango va ai le au kau. E di ko akele ale au ingu whao ngai ai. E le au ngā. E ka kau nga ave ese le au ingu whao. Ai au mai ngā le ingu asuasu. Ma le ingu e koreko. O koa ngā e kaua le kaua. ai Ioe. O lea la wai ai i wha moe moe. Ia, o le au ingu whao le sai ai. di Le wana vea koe ma le mako sui. Ia, o le wangi kemba. Ioe, o le ua malolo. Ai o ke karikongu, o lo kou soi fua ofo inga mai, o kou sui mamalu uma, o Samoa, waka ko vang vau fai. O kou o koa, o le raka ua le kau. tai fai Wale le lei o Samoa,
ma le maguia o Samoa ma le file mu o Samoa Aftai lava. aua nge mapu ki ngale ku ai mapu le file mu le ku Tai lava. ai le mako fa mo la uli ale mari ko pa per ka ko vai o ko mamanga Tai lava. o ko mamanga fa manguia le kua i lo ko wa lo faiva Nadi. a wa le pa lo ka ko ku malo oi le va au fonki o ka ko ele kua ia se maoka po se malai fongo o ka ko o le malu o Samoa Nadi lava. o le malu o maunga malalonga fu e kusa ma ko finga le kupu e le fa pe ma le kupu o le va fonki e kua ia la nga fu ale ai o le malu o maunga malalonga fu Nadi lava. danga ya nga sa ili a malo le koko e le fa pe nga sa ili si a mea Nadi. ka ko ku malo o le a fio fu mau e fai ma soi o ka ko ku malo Aftai. a ko manga e manguia ka ko ku malo ave umar ka ko e kisi a fu mau Tai lava. Tai. ave umar ka ko e kisi a fu mau Tai. a ka ko manguia la fangua fangaloa yonga fa ko anga o le ga kai fale ave la we kisi a fu mau Tai. Aftai. a ko manga e la we leo ka ko wala makaringalu e o le vai fale o ga fale bai ave la we kisi a fu mau Tai lava. ele o le makukala ia ka ko ku malo e ia o le ngare fa moi io ka ko ku vakasi ka ko lima vakasi wa manguia ka ko ku malo Aftai. o le a mo e le fionga le ngafkasi ia fionga fu mau ia pe le o le makukala ia va ku foi le nganga fa kai le me lo fa le Tai. ia le wo ko maau ai ia wali ngai ku malo sa o le wa mai mau le soifua e kele o alu whangau i le wha mai o lo ia ngai a kai ka ko vang vau fai moa mua mo le whasi silanga le wha mai ngai io mua au mai wha mama a venga ia Samoa Tai. i le wha mai ngai ai mai se o lau ko wha mai senga i a inga ua ma wa whango le ako soifua ai le mako kala ia mako wha maru lo o ia se kau mo whainga vai o fui maongo mare ku malo ngei wa kali lau ko sua le maru kai au ya wa pau le foa i le kua Lau Samoa Entertainment TV malana tautua mai Samoa le nei fo yaso papupunga le aso atai au mantua le Wendy's Design mo so la e pe au mai Samoa